Kidam tang jang mi poni phai krip lia jo por phai sir kebra achitim apor malom la horizon petrol post atheng no long raikom saikhi atum ke ton kilang asai kideng pona hut kutti hini so se anam heroin ke nep dun long raikom saikhi arideng kachingnang ke thang ka pherita avi puke matha sonsi arakia hormuke joratum raikom saikhi arideng ani wangle chingnang sita ka phere ka via sonsi chemande La sonsi la horizon petrol post atheng no along raikom saikhi atum ke ton kilang asai kideng pon unahut ihuma bus registration number AR11 A6657 Manipur pen ke wang bomalong pen sabun ke thapa bomalong pen kaduk kawik homing kor mate gram pharo hinira trok kebra trok si an a heroin neptun long check labang so heroin hi thialong ador kuti hini an doji busi tang thek ponlon Bangso sai long enut momin baite arta ningkan thongke brahini ten khonggam baite asoko senapati district kang kopi arong asor pusing tang thekpon labangso sai long la horizon SI deba pratin ponwal CRPF C20 staff lapen la horizon petrol post staff atu chirap chitosi bangso sai deng ponlo kaduk kawiki ne ponlong a heroin ke do anta John Das EPS SDPO Bokajan lapen OC Dilai SI Lutfu Rehemanatu Kilang Chari Ponjia Phan Chepari Deng Ponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Lai